Txuas ntxiv tus ob ntawm no na, tam sim no tus no yog tus thawj pwm tsav hauv daim av Thaib na, tus hnav tsho dawb nej tab tom mus pom mus ntawm no na, tus no yog tus thawj pwm tsav lub teb chaws ntawm no. Hmo no nws tuaj mus saib, tuaj mus txhawb nqa niam Vaj Ntxwv thiab saib laj mej pej xeem ntawm lub tshav uas hauv lub niag tshav puam no yog tias Vaj Ntxwv lub loog no los mas lawv hais li ntawd los mas nej saib. สำหรับคำขวัญวันแม่ประจำปีพุทธศักราช 2562 นั้นนะคะ เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2562 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานคำขวัญวันแม่แห่งชาติไว้ด้วยค่ะ พระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตรงหน้า วัชหัตถ์ Nej saib ntu ob ntawm no na, ntu no yog ntu ob, kuv rov qab tso ntu ob rau nej sawv daws saib txuas ntxiv. Ntu ob no nej saib, nej saib luag tuaj txog luag tuaj mus hlawv tsim ciab paj ntoo zoo li no. Tus uas tab tom hlawv tsim ciab no yog tus thawj pwm tsav hauv daim av ntag na. Nej pom nws tab tom mus kev no, nws yog tus ntawm no ntag na, nws yog tus ntawm no, kuv taw lub xaus no ces nej pom. Nws yuav los hais ob peb lo lus txhawb nqa niam Vaj Ntxwv. ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในอภิลักขิตมหามงคลสมัย แห่งวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่ง ในวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2562 ข้าพระพุทธเจ้า พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ในนามของคณะรัฐมนตรี คู่สมรส และ Nws hais tias nws yog tus thawj pwm tsav uas ntawm daim av, es hnub no nws tau tuaj txhawb nqa niam Vaj Ntxwv Hnub Yug, nws lub npe hu ua no Prayut Chan-o-cha. Ces nws tau tuaj ntawm no yog tuaj txhawb nqa kom uas niam huab tais muaj txoj sia nyob ntev ntev uas sawv daws leej niam nyob rau hauv daim av ntawm no. Nws hais cov lus li ntawd, kuv hais tsis tag, tab sis yog nej mus mloog xov xwm mas nws tseem hais tau ntau tshaj no. Kuv tsuas hais me ntsis li qhov uas ntawd nws lub npe thiab nws tuaj ua dab tsi rau kom nej sawv daws paub xwb. Nej sawv daws saib nws yog tus no na, nws yog tus thawj pwm tsav ntawm daim av Thaib ntawm no. ชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรให้ดีขึ้น พร้อมทั้งทำรงรักษาสิ่งแวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่า แหล่งต้นน้ำลำธารท้องทะเล ทรงเป็นแบบอย่างให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรของชาติ ที่อำนวยประโยชน์แก่ทุกชีวิตบนผืนแผ่นดินไทย เพื่อให้ช่วยกันดูแลรักษาให้วัฒนาถาวรสืบไป พระปรีชาสามารถ และพระราชวิริยะอุตสาหะ ในการทรงงานเพื่อปวงประชานับเป็นอเนกประการ ได้ดับความทุกข์ร้อนโพยภัย นำมาซึ่งความผาสุกร่มเย็นโดยทั่วหน้า ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่มีต่อผองพระสงฆ์นิกร จึงทรงเป็นแม่ Nej sawv daws pom cov hnav dawb ntawm no yog Vaj Ntxwv cov neeg tag nrho, yog cov nom cov tswv loj, txhua txhua pab txhua txhua pawg uas lawv tau tuaj koom niam Vaj Ntxwv Hnub Yug ua lub koob tsheej nco txog niam Vaj Ntxwv lub hnub yug. Luag yeej tuaj txhua txhua pab txhua txhua pawg, luag yeej hnav li uas Vaj Ntxwv cov neeg tuaj li, rau qhov tias cov neeg hnav dawb ntawm no puav leej yog Vaj Ntxwv cov. Tus no yog ib tug uas nws los tswj daim av Thaib tam sim no. Thaum uas xyoo 2015 tau muaj kev kub ntxhov hauv lub teb chaws ces Vaj Ntxwv tau tsa muab nws los hloov los mus tswj daim av. Nws yog ib tug thawj tub rog uas muaj hwj chim, ces nws yuav tsum los tswj daim av no los yog tswj kev ruaj ntseg ntawm lub teb chaws, mas thiaj ua rau lub teb chaws tiaj tus los txog hnub no. No txhua txhua pab nom tswv huv tib si na, tsis hais tub ceev xwm, tub rog hauv qab hiav txwv, tub rog saum nruab ntug thiab tub rog mus kev saum daim npoo av no tag nrho huv tib si, sawv daws puav leej tuaj tag nrho ntawm lub tshav puam uas yog vaj ntxwv lub tshav puam ntawm no. Nej yuav pom daim ntawv sau uas sawv daws tuav ntawm no hais tias ทรงพระเจริญ, ทรงพระเจริญ txhais tias thov kom vaj ntxwv tsuas muaj txoj sia nyob ntev dhawv mus ib txhis. Peb Hmoob hais lus ntau zog lawm. Thov kom koj tsuas ua vaj ntxwv mus ib txhis li. Cov suab no nws muaj ntau yam ntau tsav ces tej zaum peb tsis tso cov suab no tawm rau qhov tias yog suab paj nruag, ces tsam nws muaj qhov tsis zoo rau peb sawv daws thiab ces peb tsis tso cov suab paj nruag no, peb tsuas tso cov lus ntau xwb. Qhov ntawm no kuv tsis tso lawv cov suab cov lus rau nej mloog, kuv tsuas tso nej saib duab xwb na, nej sawv daws saib zoo zoo os. Tus chij xiab xiab nej pom ya ntxuaj ntxog no yog tus chij niam huab tais na. Lawv ib leeg zes ib tug tswm ciab tuav rawv ntawm tes li uas nej sawv daws pom ntawm no. Cov ncho ncho pa nej pom no nws tsis yog pa taws tsis yog pa dab tsi na, nws yog ib co lawv tshuab cov pa ncho ncho dawb dawb li xwb. Ntawm no lawv txiav tawm plaub lub nroog uas nyob rau hauv no na, nej saib cov nroog ces nws tawm ib lub zuj zus zoo li Chiang Mai, Khon Kaen thiab nim no Chanthaburi. Raws li lawv daim paib lawv tsa ntawm pab no lawv yog pab tub rog na. Ces coj peb sawv daws saib los xaus li no, vam thiab cia siab tias thaum nej pom lawm yuav ua ib qho kev kawm zoo rau nej sawv daws. Thov kom nej txawj nco txog nej niam nej txiv hnub los yog leej niam hnub kom zoo kawg nkaus li thiab. Ua li ntawd, peb mam sib ntsib dua lwm ntu, sawv daws nyob zoo, ua tsaug.